Nadanon tayon ti maudi a palawag itangal daw. Matulungan na tayo ni Jesus tapno madan tayo iti nadalos sa takder iti sangwanan ti Diyos. May kanatayumat iti sigurado anamnama abiyag nga agnanayon. Anya ti masapul nga ramidan tayo tapno maawat tayo dagiti a bendisyon. Pangasiyo ta dumngeg tayo anaimbag ken kabsat enan o Behera Junior, Manipod University Belt Congregation, Metro Manila, kanagdama ang miyembro ti pamilya ti Bethel. Bayat nga ipaay na ti sungbat, babaan ti palawag ang napauluan. Naragsak, dagijay manglaba, kadagiti badoda. Muna iti amin, kayat nga idanon ti governing body, kan kasama ti intero nga pamilya ti Bethel, ti nabara pa kumusta, kan ayat, kan kanayon kayo akaraman, iti karkararagmi. Anya ti sikreto, ti kinaragsak. Well, actually, saanan nga sikreto dayta, naibuksilanan iti tema, daytoy nga palawag. Anya ti tema, daytoy nga palawag? Kunana, naragsak dagijay manglaba kadagiti baduda. Kung baka mapanunot yo, dayjayan ti sikreto, manglaba iti bado. Kat imagine nyo man kakapsat kan gagayam, no imay kayo dito ito pagkonbensyonan nga nakaduldulpot ti bado na, nakarugrug iti bado na, naragsak kayo kadi? Siyempre saan niya? Ngam saan lang literal nga pananglaba iti bado, ti kay papanan dayta. Ti talaga nga kay papanan, dayjay nga sasao, kat naragsak ti maysa, no addaan iti nadalos, nalintag atakder iti imatang ti Diyos. Kahit nasawan, nadagkat tayo agayam ti Diyos. No nadagkat tayo agayam ni Jehovah, maysa tayo kadagiti kararagsakan a tao. Apay, kung nangamin tumunan nga Timoteo 1:11, an Jehovah kat naragsak ka Diyos. Kat no close friend tayo na po Jehovah, matulad tayo, tiragsak na. Kat no close friend tayo ni Jehovah, kayat na tayo nga agbalin agayam iti agnanayon, iso nga secured ti masakbayan tayo. Kat ti kinaragsak nga marik na tayo, kat saan lang nga dayjay basta katawa nga katawa, saan lang nga dayjay narabaw nga kinaragsak, no di kat agnanayon a kinaragsak. Nga iso ti tema, ti convention tayo. Kat talaga kadi nga posible da ito Kitaan tayo man kakabsat ti Apokalipsis 7, 9 kan Gs. At dati nakita ni Apostol Juan nga sirmata dito Apokalipsis 7, iti versikulo nga 9, kunana, kalipsan dito nakita katad to adadak kalabunggoy nga awan ti tao ang makabaal amang bilang. Manipod iti amin na nasyon, tribo, puli, kan lengguwahe, nga agtaktak der iti sangwanan ti trono, ken iti sangwanan ti kordero. Nakabado da iti puraw, ken nakaigamda iti bulbulong ti palma. Katagtultuloy nga ipukpukaw da. Utang mitipan na kay salakan iti Diyos tayo, as itutugaw iti trono, ken iti kordero. Anya tinakita ni Apostol Juan? May nga dakkel abunggoy. Ket kinagpaison na ti dakkel abunggoy, isudan to ti iturayan ti pagarian ti Diyos. Ket itan, ti pannakaornong, daytoy nga dakkel abunggoy. Ket ti good news, adda tsansa tayo amin, ngagbalin apaset ken agtalinad apaset daytoy dakkel abunggoy. Isu nga i-visualize tayo daytoy nga sirmata, mabalin tayo nga imaginean nga maysa tayo iti eksena, karaman tayo iti daytoy nga eksena. Isu nga iti sirmata, ayan ti dakkel abunggoy. Kas tinabasa, agtaktak der iti sangwanan ti trono. Ti trono ni Jehovah ken trono ni Jesus. Kat nakabado da iti anya, iti puraw. Saan nga literal da ito yung puraw nga bado, ngam ipakita na nga posible, at maysa nga tao kat maaddaan iti nadalos atakder, iti imatang ni Apo Jehovah. Ayan na nga dito yung teksto, dayjay naragsak. Naragsak nga agtaktakder iti sangwanan ni Jehovah. Napansin nyo kakabsat dayjay igiggananda, nakaigam da iti bulbulong iti palma. Kat no kitaan tayo ti marginal reference na iti Leviticus, daytoy gayang bulbulong ti palma, kat maus-usar idi, kadagiti joyous occasion, kadagiti celebration, panagragragsak,
iti sangwanan ni Jehova. Iso may kunatayo nga talaga nga nakaragragsak, daytoy dakkel abunggoy. Nga madati inaramid da, tapno ma-qualify da, nga tumakder iti sangwanan ni Jehova. Anya dayjay, basaan tayo iti verse 13. Ituloy tayo kakabsat iti 7, verse 13, kunana. Kasumbat imbaga kanyak ti maysa kadagiti panglakayan. Siya sino dagitoy ang nakabado iti puraw ken naggapuanda. Iso nga imbagak adagos. Apo, sikat ti makaammo, ket kinunana kanya. Isuda, dagijay nakalasat iti dakkel arigat, ken linabaanda dagiti bado da, ken pinapudaw da iti dara ti kordero. Dayta ti makagapong adada iti sangwanan ti trono ti Dios. Ken mangipapaay da kenkuana iti sagrado pa nagserbi iti aldaw ken rabii ijay templona. Ken dayjay si tutugaw iti trono iyukrad nanto kadakwada ti toldana. Nasiputan yun no anya ti inaramid ti dakkel abunggoy linabaan da ti bado da. Isuda nga mismo tinanglaba iti bado da. Saan da nga impalaba iti sabali. Anya nga rod ti punto. Saan tayo nga rod nga agsadsadot nga aglaba iti bado tayo. Dahil lang ka di? Saan? Aglalo iti na espirituan. Iti na espirituan. Anya tikit nga sa unday jay. Personal daytoy apanang laba. Personal a responsibilidad tayo daytoy nga labaan ti na espirituan abado tayo. Ket inaramid tayo dayta. Kaano? Idi indedikar tayo, tibiyag tayo kan Jehova. Idi nagpabautisar tayo. Linabaan tayo, tibado tayo. Kahit tayo agtultuloy nga nadalos dayto nga bado. Kasano? Babaan ti panang surot tayo iti nangato nga estandarte ni Apo Jehova iti moral, iti panagbiag tayo. Kahit tayo nga kanayo nga nadalos, ti panagbiag tayo, ti konsyensya tayo. Kat kasano nga napapudaw dayto nga bado. Nung nasiputan tayo iti teksto itatay, napapudaw dayjay bado, babaan iti dara, ti kordero, dara ni Jesucristo. No iti literal nga panaglaba, iti puraw, kat no namansyaan, spagarigan, ada ti tinta ti ballpen, wano spaghetti sauce, wano nangan tayo tatay ti pinakbet, biglang naiparasyak di puraw nga bado tayo, anya ti kasapulan. Kasapulan ti bleach, nya, wano Clorox, wano anyaman nga pangpapudaw iti bado. Saan nga umanay, di ordinaryo laeng nga sabon. Apay, ngamin, kimpet, ijitelan, dayjay mancha. Kasapulan tayo ti extraordinaryong bleach. Tapno kaya tayo nga mas puti ito. Yan, dayjay bado tayo nga puraw. Kaya rigan na ti basol, kat arig na kimpet mat iti DNA tayo. Imukuok iti DNA tayo. Iso nga, kasapulan tayo ti extraordinary nga bleach. Iso dayta, ti dara ni Apo Jesus. Iso agapoy ti subot, agtalinaed anadalos, ti konsyensya tayo. Kat nakaragragsak tayo. Apay, ngamin, di tay kasapulan nga ikaro dagiti basol tayo, iti intero, apanagbiag tayo. Iso nga naragsak tayo, kat dayta, ti regalo ni Apo Jehova, kada tayo. Nasaysayat pa, dating bagapay ti teksto itay, nung nasiputan tayo niya, ijay verse tatay, iti verse 14, kunana, isuda dagijay, nakalasat iti dakkel arigat. Anya tigit na sa wanda ito eh. Posible nga rod nga, no agtalinaed tayo anadalos, posible nga agbiag tayo iti agnanayon. So nga, daytoy tinakasaysayat nga masakbayan, iso nga nakaragragsak ti dakkel abunggoy. Iso nga question, are you one of them? May sakayo kadi, kati kadagiti wano paset kayo kadi iti kararagsakan adakkel abunggoy. No dedikado tayo nga agdaydayaw ken ni Apo Jehova, ket determinado tayo nga agtalinaed anadalos. Sigurado nga matagiragsak tayo tinadagket a relasyon ken ni Jehova ken nadalos nga takder iti imatang na. Iti sabali pay nga sirmata, adapay sabali nga grupo nga naragsak nga nanglaba iti bado da. Kitaan tayo mo iti Apokalipsis 22 verse 14. Apokalipsis 22 verse 14. Kunana, naragsak dagiti manglaba ka dagiti bado da. Tapno adaw tordad da amapan ka dagiti kayo tibiyag.
ken magna kadagiti ruangan na asumrek iti syudad. Asino mat daytoy nga grupo, asino ti tuktukoy na ditoy nga nang laba, iti bado da. Isuda dagiti napulutan. Isuda dagiti dinutukan ti espiritu. Kuna na ditoy mapanda kadagiti kayo ti biag. Tuktukoy na daytoy ti panaka ited kadakwada iti immortal a biag. Posible nga agbiag da nga agnanayon, agragsak iti agnanayon ijay langit. Ket daduma kadakwada ti miyembro ti bagia mannarawidwid wenno ti governing body. Nagsayad da nga examples kada tayo tapno agtalinaed nga nadalus dagiti bado tayo. Kas kumaken Brother David Splain, mabasa tayo ti kapadasan na iti JW Library. Kaso iti imbaga na iti kapadasan na kunana. Nusubyak ti napalabas a 8 a dekada ti biag ko. Napalaos la unay ti panagyaman ko kan Jehova. Umanamo nga iti insurat ti salmista, O Diyos, isursuro na kon sipud pa'y kinagtutubok, kut agingga ita, isarsaritak dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Itultuloy ko nga aramidan dayta, agingga asibibiyaga. Anyan nga nagsayat nga determinasyon, daytoy ni Brother Splain. Buwan, ijay man nga rod langit, muno dito'y dagati namnama tayo, posible nga matagiragsak tayo tagbiag nga agnanayon, ket no lakit ta agtalinaed a nadalos, dagiti na espirituan, abado tayo. Anya nga ita ti role ni Apo Jesus, tapno agtalinaed nga nadalos, dagiti bado tayo. Bayan tayo nga isuna ti agsao. Iti mabuya nga video, buyan tayo man ulit ti eksena, iti episode 4, tinaimbaga damag sigon kan Jesus. Pudno unay ko nakada kayo. Ti dumnit iti saok, ken mamati iti deji ng ibaon kanyat, maaddaan to iti beg nga agnanayon. Saan ton ang maukom, no di kat mayarig iti natay a napagungar. Pudno unay ko nakada kayo. Dumtim to ti tiyempo, tit dimtim daytan, adagi tinatay, mangnibda ti timot ti anak ti Diyos. Ket agbiag to, dagijay mangipanag. Taadda iti ama ti pannakabalin amang ted iti biag. Ket inikkan namat ti anak, iti pannakabalin amang ted iti biag. Inikkan na iti otoridad ang mamakom. Ta iso, ti anak ti tao. Diyo pagsiddaawan daytoy. Ta dumtin to ti tiyempo, nga amin anatay nga aday iti pakalaglagipan at anam, manggagdan to ti timot na, katrumwarda, tagijay nagaramid iti naimbag, mapagumarda tapno agbiag. Kandagijay nagaramid iti dakas, mapagumarda tapno maukom. Awan ti aramidag iti bukod ko anakam, o kumot dagiti tatao sigun iti ibaga kanyak ti ama. Nalintag ti panamukom ko, ta saan ati pagayatak ti aramidag? No di ket ti pagayatan ti nangibaon kanyak. Nai-record dito nga sasao iti John 5:24-29. Pamilyar na kada tayo dito nga teksto ta usasaran tayo dito no mga kasaba tayo may papan iti panagungar. Ngam no adalan tayo ti konteksto na daytoy, mas ma-appreciate tayo no anya ti role ni Jesus, tapno maadan tayo iti nalintag atakder, iti imatang ni Apo Jehova. Kitan tayo man kakabsat iti 1:5:26-27. 1:5:26. Una na, ta adda iti ama ti pannakabalin amang ted iti biag, ket inikkan namet ti anak iti pannakabalin amang ted iti biag. Inikkan na iti otoridad amang hukom, ta iso ti anak ti tao. Nya deji dua, nga role ni Apo Jesus, mangted iti biag ken mangukom. Tatakasano nga ni Apo Jesus ket nangted iti biag, manangted iti biag para ken ka. Kasano nga ni Jesus ket nagserbi kas ukom para ken ka. Bueno, gapo iti ibaga iti versikulo 25. Yan. Kitan tayo man kakabsat ti verse 25. Tapno mas maawatan tayo daytoy. Una na, pudno unay kunak kada kayo,
dumteng to ti tiyempo, ket dimteng daytan, adagiti natay, mangegda ti timek ti anak ti Diyos, ket agbiag to dagijay mangipangag. True or false? Literal a panagungar ti tuktukuyin daytoy a teksto. Nya ti sungbat? False. Wenno kitaan tayo na espirituan a panagungar ti tuktukuyin ditoy na apo Jesus. Saan pa nga iti literal? Kuna na kami niti verse 25, dumteng to ti tiyempo ket dimteng daytan. Ipakpakita dayjay dimteng daytan nga ongoing, madaman daytoy nga panaka pagungar. Isang nga umisula unay, ti kuna ti verse 24. Sabihan tayo di verse 24. Kuna na, ijay verse 24, pudno unay ko nakada kayo, ti dumngeg iti saok ken mamati iti dayjay nang ibaon kanyak, maaddaan to iti biyag nga agnanayon. Saan to na maukom, no di ket mayarig iti natay a napagungar. Nasiputan nyo di sa audita nga nayarig, ipakita na ditoy, saan nga literal daytoy? No di ket iti na espirituan. Arig na, siguro dati, na alas ti pa nagbibiyag ti maysa. Dati, baka awan ti direksyon ti biyag ti maysa. Ngam idinaamuan na ti kinapudno, nagbalbaliw isuna. Ket indidikar na ti biyag na kinapa Jehova, nagpabautisar, idi tiyempo nga naipalned iti danom, ken nayaon isuna, arig na, dayjay natay, ket napagungar. Isukat napagungar iti na espirituan. Kastamat lang kada tayo. Mabaan iti role ni Apo Isus nga kas manangukom, kas ukom ken kas manangted iti biag na ideklara tayo ang nalintag, na ideklara tayo nga nadalos iti imatang ni Apo Jehova, ken posible nga agbiag tayo nga agnanayon. Anyang arut ti marikrik nayo ita kakabsat kan gagayam. Itatatanaamwan nyo noon niya ti role ni Apo Isus. Iti biag yo. Wen, gapuken kwa na, posible nga maideklara ka ang nalintag. Kat kayat na nga aramidin dayjay, kayat na nga maideklara ka, kahit nang maideklara tayo ang nalintag. Agasan nyo dayjay, maikari tayo kung mga matay. Ngam gapo iti subbot na addaan tayo iti biyag. Arig na pinagungar na tayo iti na espirituan nga anay. Ngam makapaladingit, taadamot dagijay marigatan latang mamati a posible daytoy. Iti mabuya a video, sibutan nyo no kasano nga naawatan ti maysa nga sister, no kasano nga posible matlaang nga maaddaan iti nasayat at takder iti matang ni Jehova. Buyaan tayo. Nag-regular pa ni Rak, idi 19 nak. Friendly, ken kay ko ti makitungtungtong iti daduma. Ngem iti ununig ko, adalablabanak at Roma. Nagmadi tinapasamak kanyak, idi ubingak, iso panagriknak, awan ti sir-serbik. Kumbinsido akmat, adyos ti ayat, asi, ken manakipagrik na ni Jehova. Ngem, idi agpor problema mapampanunod ko. Ada nga ta naaramid ko amati, iso nga dus-dusain nak ni Jehova. Idi kwan, kanayon ko amarik na dayta, uray nagsisimple dagiti problema. No mapampanunod ko ti paraiso, maragragsakan nak amangim imagine nga adan to ijay dagiti ay ayatek. Ngem, jak marik na personal a regalo dayta kanyak ni Jehova. Ken kayat nang agbiagak ijay. Nabasak iti umada ni Alibro, chapter 24, paragraph 21, ano pampanunotem, anakaroonay dagiti basol mo, asaan ang maabungan, ti ipapatay ti napatag nga anak ti Diyos, kinaulbod ti naisuro ken ka, tiyakon kayat ti agpaluko. Ibagbagak, kamaliday ta. Idi agbuybuyak iti broadcasting, na-realize ko dakkel ti epekto na ti pampanunutom iti riknam, iso nga masapol a kontrolek ti pampanunot ko. No agbasbasa ak iti Biblia, pampanunutok, anya nga ti masursurok ditoy, anya ti kahit nga ibaga ni Jehova, kaya kasano na nga iparparik na ti ayat na. Iso nga no agpabasa ak, ad-adalik ana imbag ti kada teksto. Agyamyamanak iti subot, ngem awan ti sao amang iladawan, iti eksakto amarikreknak, agasem, nagdakkel tin sakripisyo ni Jesus para kanyak. No pampanunutek, no anya ti marikrek na ni Jesus tatta,
May imagine ko nga ibagbagana. Imbaglaingen ta napanak ijay daga ken nagsakripisyo ak. Iso tata nakaragragsak daytoy maipatpateg a babae. Maayayatan nak no marikrik nak a maragragsakan ni Jesus. Kayat ko apaparagsak ni Jehovah kay ni Jesus. Nagbayag, nakakulongak, itirik na sa anak ama ikari. Kinawan ti Sir Servic. Ngem ita, imulmula kun iti pampanunod ko, tinagpaiduma kinaimbag ken asi ni Jehovah. No kasanot ti kinalidam idi tinamnamak, tatta, nakalawlawagan. Makarelate kay ka di kakabsat, kadagiti imbaga dayto nga sister. Nga dati saan nga marik na nga napatag iso na kanya pa Jehova. Ngumitan, 100% ang mamati, saanan nga mas daaw, iti dayto nga kinapudno, nga tulungan iso na niya po Isus, nga agtalinaad, anadalos, iti imatang ni Jehova. Iso nga na-imaginan tayo ti paraiso. Saan lang kung mga dagiti napipintas nga buya, ti paraiso, ti imaginan tayo. Asino dagiti addadjay? Saan lang kung madagiti kapamilya tayo? No di kat, datayo nga mismo ti addadjay paraiso. Wen, sika auntie, uncle, manong ko, ading ko. Panunutan tayo, nga datayo nga mismo ti addadjay si bibiyag ijay paraiso. Kaday tati kayat na po Jehova, kahit na makalasat tayo, iti dakkel arigat. Ngam kasano ngay dagiti matay, sakbay ti dakkel arigat, sayang kaditi efforts da, nga nagtalinaad nga nadalos. When ituloy tayo nga basaan, timbaga niya po Jesus iti 1:5:28-29. 1:5:28, kunana. Diyo pagsiddaawan daytoy, tadumteng to ti tiyempo nga amin anatay, nga day ti pakalaglagi panatanam, mangagdanto ti timak na. Katrumwarda, dagiti nagaramid iti naimbag, mapagungarda tapno agbiag. Kan dagiti nagaramid iti dakas, mapagungarda tapno maukom. Wan, saan daangan nga symbolikal nga panagungar daytoy? No dikat literal mismo a panagungar. Nadakamat ditoy saan lang nga tanem. Ti imbaga na po Jesus ditoy nya no dikat pakalaglagipan a tanem. Sigun iti study note daytoy pakalaglagipan a tanem. Kay papanan nati pan nakapreserba ti memorya dayjay natay. Ket sa dino nga mapreserba ti memory daytoy nga natay, iti memorya ni Apo Jehova, iti perpekto nga memorya na. Uri nga rod na tayo ti may nga tao, uri awanan ti puot na, perpekto ana ipreserba ti memorya na, iti memorya ni Apo Jehova. Saan apulos alibatan ni Jehova, dagijay ay ayaten na. Aglalo, dagijay nagaramid iti naimbag. Kasko na ti teksto tayo. Dagijay nagaramid iti naimbag, mapagungar da tapno agbiag. Asino dagitoy? Isuda dagiti nalintag, aging gakan patay, anadakamat iti aramid 24:15. Saan nga sayang nga ron ti panagporsigida, ngagtalinaad nga matalag, tadam namnama da mapagungar. Sa pagarigan, dagiti Bible character ada Noe, ni Daniel, ni Abel. Kaya't yun to kadimat nga makasarita ida, mabalintay ito nga damagan kadakwada. Kasano yung nga lilablabaan ti badoyo, nang nangruna iti na espirituan. Wenno dagiti matalak nga ipatpatag tayo iti biyag nga naginanan ken patay. Baka dagiti lolo ken lola tayo nga nakagagagad idi nga agpay-pioneer. Kun dagiti kapamilya tayo. Anyan nga makaliwliwa nga maamuan anatalged da iti memorya ni Apo Jehova. Dayjay met nga sa bali nga grupo nga nadakamat ditoy. Dagiti mapagungar tapno maukom asino met dagitoy. Isuda, dagijay nagaramid iti dakas sakbay amatay. Dagijay saan nga naikan iti umdas agundaway, tapno mga mamamuda ni Apo Jehova. So nga, adanto ti tiyempo nga mapagungar da, kat maikanda iti tsansa nga maamam mo ni Apo Jehova. So nga gasan nyo akabsat kin gagayam. Talaga nga nakadakdakkel ti asi ni Apo
Jehovah. So nga, iti mabuya a video, kahit tayo manan nga imaginan, no kasano nga imaginan ti may nga sister, iti tiyempo nga inton maarakop naman ti dungdungwan na kabsat, inton panagunga. Kung bayat nga buybuyaan tayo, imaginan tayo mat, nga sabsabten tayon, inton paraiso, dagiti ipatpatag tayo, iti biyag, naginanan kan patay. Buyaan tayo iti video. Wen kakabsat kan gagayam. Dandanin ti oras, ti enggrande a panagungar, ti amin nga da iti pakalaglagipan atanam. Dandani tayon maarakop manan, dagiti patpatgan tayo iti biyag. Dandani tayon makabidyo kay manan, dagiti kailiw tayo, nga ipatpatag tayo iti biyag. So nga talagang maragragsakan tayo, nga agbalin, lalalo pa nga inspirado tayo, nga agtalinaad anadalos, iti imatang ni Apo Jehovah. Anya nga rudan ti aramiden tayo itan. Aramiden tayo dagiti banag pudpudno amang yag iti ragsak. No pampanunutan tayo dagiti pinaimbag ni Apo Isus nga paralitiko, dagiti bulag, dagiti tuleng, dagiti naluganan na iti demonyo. Agpaisumot nga nakaragragsak da, idi imimbag da ka ni Apo Jehovah. Idi imimbag da, iti sakit da. Ngamno dayjay lang tinang paragsak kadakwada, kurang. Saan nga umanay dayjay, tapno mariknada, ti agnanayon a kinaragsak. Ngamin, ti agnanayon a kinaragsak da, kat saan ang nakadepende iti pisikal, apan nakapaimbag da. No digat iti relasyon da kan Jehovah. One, eternal happiness does not depend on physical condition, but on having a good relationship with Jehovah. Saan nga ron nga nakadepende iti pisikal nga kondisyon? Ti agnanayon na kinaragsak. No dikat iti relasyon tayo kana po Jehovah. Isong nga itapay laang. Posible nga marik na tayon ti agnanayon a kinaragsak. Itatapay laang. Pudpud nun aka nakaragragsak tayo no agtulnog tayo kan Kristo. Katinton bigat, manayunan manan. Manayunan pa'y, dahil nadakamat tayo nga sekreto iti kinaragsak. Apay, ngamin buyaan tayo ti episode 5 nga natimaan nas daaw dagiti tattao iti pamayan na amang isuro. Katamon tayo dahil siyam, kanayunan nga siyam, nga sekreto iti kinaragsak.
Kat may lawlawag dayjay inton bigat. Maadal tayo pa'y dagiti innem a prinsipyo tapno makaaramid tayo kadagiti umisa a desisyon. Anya ti aramiden tayo saan tayo unay nga madanagan. Ken ti aramiden tayo tapno agbiag tayo iti agnanayon. So ulitin tayo, anya ti sekreto ti kinaragsak? No labaan tayo, dagiti bado tayo. Kahit nasawan agtalinaad tayo na dalos iti imatang na po Jehova. Kat posible, nga mataginayon tayo tinadalos nalintag at takder, iti sangwanan ti dua kadagiti kararagsakan, iti enterong universo ni Jehova ken ni Jesucristo. Pagyamanan kabsat o behera, iti dayta apalawag. Talaga ang makaparagsak ang maamuan, no anya ti masapol nga aramiden tayo, tapno agbalin tayo ang naragsak iti agnanayon. Anya dagiti padaanan tayo, iti programa tayon tunbigat. Buyaan tayo ti episode 5, tinaimbag adamag sigon ken Jesus, kat kitaan tayo ti adu a masursuro tayo, iti kasayaatan paylaeng apalawag. Ti sermon ti bantay. Ti panakatema teksto inton bigat ket naibatay iti Aramid kapitulo 20 iti bersikulo 35 ako nana. Naragragsak ti mangted ngem ti umawat. Kas palagip mangrugi ti programa tayo iti alas 9:20 iti bigat. Laglagipon nyo nga itugot ti pangaldaw yo tapno san kayon ton a pumanaw iti pagkonbensyonan. Kat iti kasta matagiragsak tayo ti makilangan kadagiti kakabsat. Ti bilang ti matender, iti session ita malam ka 3,155. Para iti dayto a session, ti bilang dagiti matender, baban iti JW stream kat 476. Iso ati dagop a bilang dagiti matender kat 3,631. Ipakita ti pangsera kanta tayo, ti adu a rason nga agragsak tayo. Ti kanta numero 155, ket napauluan, manayon aragsak. Kalpasan ti kanta, idauluan na tayo ito ni Kabsat o Behera, iti panagyaman ken Jehova. Awisan da kayo amin na tumakder, takantaan tayo ti numero 155.